أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. ثم أما بعد، أيها الإخوة في الله، ويا أيتها الأخوات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ala tendo kola, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, ka seedeyaa ko tooɲaa batu mansa maŋ soto fo Ala dammaa deɲo taa la, ka seedeyaa ko n kuntiyo kanunto Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala la joŋ ne mu, a la kiilaa le mu. Kiisoo niŋ neemoo be a ma, a niŋ a dinkewolu aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo ye kuu betoo baara i nooma fo janniŋ n be ɲoo la juloo joo la. Ala mansa baa mansa kallankee, ate le ye kiilaa kii sallallahu alayhi wa sallam, ka ke duniyaa keroo ɲaatiliŋo la, seewandirilaa ti aniŋ masilandirilaa. Moo wo moo ye Ala batu, i la wo Ala batu ɲaa to i bulata kiilaa nooma sallallahu alayhi wa sallam, ite maarii tilinta le siloo la miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Ala maa m bee ke la wo moolu ti. Moo wo moo balanta ka Ala batu, waraŋ i ka a batu a diyaata i ye ɲaamiŋ, i maŋ kiilaa ke karamoo baa ti sallallahu alayhi wa sallam, a loŋ ko i te moo toora noo la fo i faŋo. I duŋ te Ala toora noo la feŋ na. Baadiŋ misilima kewolu, baadiŋ misilima musoolu, baadiŋ lamerilaalu, n na baadiŋ taaliboolu doolu, aniŋ kafuɲoolu, wolu le ye ɲinindiroo ke n bulu puru n si Ala la kitaaboo miŋ keta Alkuraana baa ti, n si ɲoo maakoyi ka a la maanaa sutiyandi Mandinka kaŋ moyilaalu ye, i si a fahamu noo ɲaamiŋ. Ala ye n maakoyi domandiŋo miŋ to, insha Allah, n niŋ ali be a talaa la ɲoo tee. A te mistake baayi la, bari duŋ, niŋ moo wo moo ye mistake tara a kono, n be daani la i si a dada n ye, aduŋ i si n kalamutandi a la fanaŋ, wo be diyaa la n ye baake. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Imam Abdullahi Fati. Ɲiŋ waladaalu buka naa la le, waati ka bo naŋ waati ka naa waati. Ali abaraka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. N be a dati la daamiŋ na, wo le mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tuma miŋ na mansa baa mansa kallankee, a ye yaamaroo ke Alkuraanoo kono, ko وإذا قرأت القرآن, niŋ i pareeta ka Alkuraanoo karaŋ, i lafita a karaŋ na, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Tankoo ɲiniŋ Ala la, Ala bulu, ka bo seyitaanoo ma miŋ ye a loŋ ko korilabuŋ feŋ ne mu. Wo le mu i ye miŋ jamfandi Ala la neemoo la. I sembe niŋ Ala la, niŋ i pareeta ka Alkuraanoo karaŋ. A sabatita kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a be naafiloo dati la suutoo, a si a fo, أعوذ بالله السميع العليم. N be tankoo ɲiniŋ na Mansoo la, miŋ ye a loŋ ko, n be tankoo ɲiniŋ na Mansoo bulu, miŋ keta moyirilaa baa ti, miŋ keta lonnaa baa ti, ate le mu Ala ti, mansa baa mansa kallankee, من الشيطان الرجيم, ka bo seyitaanoo ma miŋ ye a loŋ ko keta korilabuŋ feŋ ti. N be n sembe la Ala la, ka bo seyitaanoo ma miŋ keta korilabuŋ feŋ ti. من همزه, ka bo a la ŋomsaroo to, ونفخه, aniŋ a la feeroo, ونفثه, aniŋ a la tuputupuroo to. Seyitaanoolu wisiwaasa kuwo bee, n be tankoo ɲiniŋ na Ala bulu a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lonnaalu ko kumakaŋ ne mu, miŋ ye a loŋ ko ate semboo warata baake. Niŋ i ye a fo doroŋ, seyitaanoo ka bori i la le. Ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a funtita a ye moo fula le je, i be sonka la, fo i kawnu fasoolu wulita, seyitaanoo dunta i la. Biriŋ a ye kewo ɲiŋ je a ko, wallahi nte ŋa kalima le loŋ, niŋ a ye a fo doroŋ, ɲiŋ miŋ be a bala, a be bo la a bala le. A taata a ye a fo kendiŋo ye, wo le mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɲiŋ kalimoo, a si tara misilimoo daa kono. Niŋ i jusuboota, i ye a fo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a doobaa to, Ala si i la jusuboo, a ye jii sumaa boŋ a kaŋ, seyitaanoo ye bo i baloo kono, i ye muru i sawoo to. Woto niŋ tuma wo tuma i be Alkuraanoo karaŋ na, i si ɲiŋ kumakaŋo fo, fo ɲiŋ kamma la seetaanoo si jamfa i la, i be Ala la kitaaboo karaŋ na waati miŋ. A'udhu, niŋ a la fasaroo siita wo lemu, a'udhu, ko m be sembe la, m be tankoo ɲiniŋ na, billahi, Ala Taalaa la, miŋ keta batumansoo ti, minash shaytani, ka bo seetaanoo ma, aw minash shaytanir rajimi, ka bo seetaanoo ma, miŋ keta korilabuŋ feŋ ti. Alamaa Ala ye nnaalu bee tanka seetaanoo la, hadamadiŋ seetaani, jinna seetaani, seetaani maaruf, niŋ ate lemu Ibilisi ti. Alamaa nnaalu bee kiisi la a masiiboo la. Saayiŋ, m be tenteŋ na, bismillahi rahmani rahim. I ka a fo ɲiŋ ne, Fatiha kuŋo mu ɲiŋ ne ti. Suratul Fatiha, a kuŋo mu ɲiŋ ne ti. Bari sooroo fanaŋ bee kuŋo to a be jee le, niŋ a maŋ ke Surat At-Tawba. Bisimilahi kuŋ 114, wo le be Alkuraanoo kono. Alkuraanoo soora 100, soora 14. Surat At-Tawba, ate maŋ bisimillahi rahmani rahim soto. Lonnaalu ye kuma jamaa fo jee, bari nuŋ wo le mu ɲiŋ ti ko doolu ye a muta ko aniŋ Anfal, Suratul Anfal, i bee be mawduu kiliŋo le kono. So wo ye a tinna ko a maŋ jari Fatiha ye tara i ti sura, bisimillahi rahmani rahim, wo ye tara i teema. Doolu ye a yitandi ko Tawba, sooroo le miŋ ye a loŋ ko a jiita koleyaa le yitandi kaafiroolu la. Bisimillahi rahmani rahim duŋ, neemoo le bi jee, balafaa, kaafiroolu duŋ, wolu maŋ wo soto, wo le ye a tinna ate maŋ a soto. Almuhim, Surat An-Naml, ate kiliŋo ye bisimillahi rahmani rahim fula le soto. Wo ye a tinna Alkuraanoo timmata, so bisimillahi rahmani rahim siiɲaa 100, siiɲaa 14, i ko sooroolu kontoo be ɲaamiŋ, soora 100, soora 14. Bisimillahi rahmani rahim. Ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko baara kende wo baara kende, niŋ i be a dati la, i si a dati bisimillahi rahmani rahim. Bisimillah. Naam, niŋ i be domoroo ke la, i ko bisimillah. Niŋ i be miŋ na, i ko bisimillah. Niŋ i pareeta, i ko alhamdulillah. Niŋ i be kuu kendoolu daal, i si a fo bisimillah. Kanateeroo, i ka a fo le bisimillah, Allahu akbar. I ka wo le laa jee. Ate mu feŋ kummaa baa le ti, miŋ ye a loŋ ko misilimoo maŋ ɲaŋ na ka ɲina a la, a la baaroolu to. A be wo le ɲaama, niŋ i naata a juubee sooroo ɲiŋ to miŋ keta Surat Al-Fatiha, Ala ye a dati bisimillahi rahmani rahim. Jaŋ saayiŋ, m bi taa la le ŋa naa Suratul Fatiha, insha Allah. Suratul Fatiha, Maka sooroo le mu. Sooroo, aaya 7 le mu. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a la fisamanteyaa to, i ye a fiila ka bo Imam Ahmad la Musnadoo to, ko Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qara'a ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam umma al-Qur'an, a ye Alqur'aanoo baa karaŋ kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ŋa n kali Mansoo la niyo be miŋ buloo kono. I maŋ feŋ jindi Tawrat kitaaboo to, aniŋ Injil, soko Injil, walaŋ Zabur, maŋ jii Alqur'aanoo fanaŋ to Furqan misluha, miŋ be ko ɲiŋ ɲoŋ sooroo. Hiya sab'ul mathani, ate le mu aaya 7 ti wo ti miŋ ka sayinkaŋ sayinkaŋ, moolu ka a sayinkaŋ saloo kono. Wal Qur'anul azim, aniŋ Alqur'aana baa miŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ, alladhi utituhu, i ye miŋ dii n na. فهذا الحديث الشريف يشير إلى قوله تعالى في سورة الحجر. Ko ɲiŋ hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata, a ka Ala la kumakaŋo ka wo le coodi Suratul Hijr, ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Wallahi, tooɲaa ɲaama, ŋa aaya 7 le dii i la miŋ ye a loŋ ko wolu karaŋ ka sayinkaŋ ne, aniŋ Alqur'aanoo miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata baake. A be Sahih al-Bukhari ko Nabiyomoo sallallahu alaihi wasallam a ko Abi Sa'id bin al-Mu'alla radiyallahu anhu, la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'an. Ko wallahi n be i karandi la suura la, wo le mu suuroolu bee waramaa ti Alqur'aanoo to. Biriŋ a ye wo fo a ye, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. Wo le mu alhamdulillahi rabbil alamin suuroo ti. Hiya sab'ul mathani, ate le mu aaya woorowuloo ti, miŋ ye a loŋ ko a ka sayinkaŋ sayinkaŋ, wal Qur'an al azim, aniŋ Alqur'aana baa, miŋ ye a loŋ ko a buuɲaariŋ, alladhi utituhu, i ye miŋ dii n na. Ɲiŋ suuroo, i ye a toolaa too jamaa la, i si a fo a ye Al-Fatiha, i si a fo a ye Ummul Kitab, i si a fo Sab'ul Mathani, i si a fo a ye Shafiya, i si a fo Al-Wafiya, i si a fo Al-Kafiya, i si a fo Al-Asas, Alhamdu, i si a fo Suratul Hamd. Al-Qurtubi, ate ye a konti le fo a taata 12 isman, too 12, a ye miŋ bondi ɲiŋ suuroo ye. Suuroo ɲiŋ duŋ fanaŋ, ko ali ye a kalamuta ɲaamiŋ, ate mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko saayiboolu nene fintita le ka taa, gurupoolu doolu, i taata naata jii dulaa to, kaabiiloo doo, i ko i ye i jiyaa, bari i maŋ soŋ na ka i jiyaa, i maŋ soŋ na i jiyaa la. I naata i ye letiri liisoo loo, i maŋ janfee la. Wo kaabiiloo kuntiyo, a ɲaatonkoo, wo naata naa mantooroo soto suutoo la. Buntaŋ le ye a buŋ, saa le ye a kiŋ, i naata naa feeroo bee kata, i maŋ a kendeyandi noo. I naata naa feeroo ke, i futata wo moolu ma. Biriŋ i futata i ma, i ye lanjuroo danta i ye. Biriŋ i ye a danta i ye, doo bi jee a ko nte be a jaara la le. Bari niŋ ŋa a jaara, ali be n joo la beeyankooroo le la. Woto, wo naata naa a mosoniŋ Suratul Fatiha la, ko a wulita, a be ko niŋ i ye ɲoŋ komo la kadoo la kuntaa la. A kafuɲoolu ko ŋa beeyaŋolu talaa, a ko hani, fo niŋ n taata kiilaa yaa sallallahu alaihi wasallam, ŋa a ɲininkaa ɲiŋ kiitiyo la foloo. Biriŋ i taata, a ye kumoo danta a ye, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ali a talaa, ali ye n niyo laa. Woto jaararoo daata le misilimeyaa kono. Bari niŋ i be moo jaara la, i si a jaara feŋ na miŋ ye a loŋ ko halaaloo le, woto a daata le puru jaararoo ye ke a la, fulanjaŋo kana kodi muta a la, fo niŋ a kendeyaata. Niŋ a kendeyaata, wo tumoo i si naa joo muta a la. Wo le kummaayaata. Ɲiŋ be a la kummaayaa kono koteke, Suratul Fatiha, Ala ko Mansa Baa Mansa Kallankee, hadiisul kudsi kono, ko ŋa saloo talaa n niŋ n na joŋo teema le, talaa daa fula. N na joŋo, a ye miŋ daani, wo le be a ye. Niŋ n na joŋo ko, alhamdulillah, a ko tentoo be Ala ye, Ala si a fo n na joŋo ye n tentu. Niŋ a ko, Rabbil alamin, daafeŋolu bee Maarii, a si a fo ko n na joŋo fele a ye n wurukinteyandi, a ye n buuɲandi. Niŋ a ko Arrahmani Arrahim, wo le mu duniyaa neemoo lookuriŋo mansoo, laakira neemoo kerekereniŋo mansoo, a si a fo n na joŋo fele a ye n jayi. Niŋ a ko Maliki yawmiddin, ɲoola julujoo luŋo a maralaa, waraŋ Maliki yawmiddin, ɲoola julujoo luŋo mansoo, a si a fo ko n na joŋo fele, a ye n wurukinteyandi. Naam, a ye n buuɲandi baake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a si a fo ko ɲiŋ be n niŋ n na joŋo teema le, n na joŋo ye miŋ daani wo le be a ye. Ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim. Wala iyyaka na'budu, m be i dammaa le batu la, n te feŋ doo batu la niŋ a maŋ ke ite ti. Wa iyyaka nasta'in, m be deemaaroo ɲiniŋ na i dammaa le la. A si a fo ɲiŋ be n niŋ n na joŋo teema le, n na joŋo duŋ ye n daani miŋ na, m be wo le ke la a ye. Ihdina sirata al-mustaqim, kandandi siloo la miŋ tilinta, sirata alladhina an'amta alayhim, moolu la siloo minnu ye a loŋ ko i neemata i ma, ghayril maghdubi alayhim, a kana ke jusuboo moolu ti, jusuboota minnu ma, minnu Yahuudoolu ti, wala dallin, soko moolu minnu ye a loŋ ko i filita, wo le mu Nasaaraalu ti. A si a fo ko ɲiŋ mu n na joŋo le taa ti, n na joŋo ye n daani miŋ na, m be wo le ke la a ye. Woto sooroo le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, a munta tili wo tili, siiɲaa luulu, siiɲaa wo siiɲaa, miŋ seeta siiɲaa jamaa ti a kono, n ka Ala daani ɲiŋ kuwolu la. Aniŋ waati koteŋolu minnu ye a loŋ ko n ka n faŋ bo ka naafiloolu ke a la. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. N bi naa la fasaroo to saayiŋ, ka a dati Suratul Fatiha. Ala Mansa Baa, Mansa Kallankee be a fo la: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد, tentoo kamalimankutoo, لله, a bee be batu mansoo le ye, niŋ ate le mu Ala Taalaa ti, رب العالمين, daafeŋolu bee kuluurulaa mansoo, ate miŋ ye i bee kuluu a la neemoo la, a ye i sotondi a la neemoo la, a ye i kuluu, bee be a la neemoo le kono. الرحمن الرحيم. الرحمن, duniyaa neemooloo kuriŋo mansoo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ daafeŋ tu jee, miŋ sonta a ma, miŋ maŋ soŋ a ma, a neemoo be a bee ye. Mansa Baa, Mansa Kallankee. الرحيم, laakira neemoo kerekereliŋ mansoo, niŋ ate le mu Ala ti koteke. Laakira neemoo miŋ bi jee, wo be muuminoolu dammaa le ye. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, neema 100, wo le be Ala bulu, 99 niŋ 9, a ye a bee tu arajana, neema kiliŋ, a ye wo le jindi bankoo kaŋ, moolu be wo le talaa, daafeŋolu, i ka wo le talaa ɲoo teema, hani beeyaŋ, a ka balafaa wo neemoo le la, a diŋo ye a buka worosoolu loo a kaŋ. مالك يوم الدين, ɲoo la julujoo luŋo mansoo, naa maralaa, niŋ ate le mu Ala ti, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Niŋ i ko مالك يوم الدين, wo le mu ɲoo la julujoo luŋo a mansoo. Ɲiŋ bee mu karaŋ le ti, i si a karaŋ miŋ na. إياك نعبد, m be i dammaa le batu la, وإياك نستعين, m be deemaaroo ɲiniŋ na ite mansoo dammaa le la, n te a ɲiniŋ na feŋ kote la. اهدنا الصراط المستقيم, i si n kandandi siloo la, miŋ ye a loŋ ko a siloo tilinta. صراط الذين, moolu la siloo le mu, n ka i daani ye n londi siloo miŋ kaŋ, wo le mu moolu la siloo ti, أنعمت عليهم, i neemata minnu ma. Wo moolu, niŋ i ye ɲininkaa, i ye ɲininkaaroo ke, wolu mu jumaalu le ti, Ala neemata minnu ma? Mansa Taala be a fo la i ye Suuratu Nisaa, ka a fo i ye ko, ومن يطع الله, moo wo moo ye Ala batu, ورسوله, aniŋ a la kiilaa bulata a nooma, صلى الله عليه وسلم، فأولئك, wo moolu de, مع الذين أنعم الله عليهم, wolu niŋ moolu le mu Ala neemata minnu ma, من النبيين, ka bo nabiya moolu to, والصديقين, aniŋ tooɲaa moolu, والشهداء, aniŋ seede furoolu, والصالحين, aniŋ moo ɲimmaalu, وحسن أولئك رفيقا, wo moolu ɲiiɲaata ka ke taaɲoo ti. Baadiŋolu, puru ka ke nabiya moo ti, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين, i te ke noo la nabiya moo ti koteke, bari ka Ala daani, puru a ye i bulandi i kono, يوم القيامة, wo bundaa be yeleriŋ ne. Nabiyameyaa, Ala la kerekereloo wo ti, niŋ a ye a kerekere miŋ ye, wo le ka caati. Bari kiilaa ye taamanseroo fo, صلى الله عليه وسلم, hadiisoo to miŋ sahata ko, سيأتي من بعدي كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي ولا نبي بعدي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. A ko n koolaa faniyaa folaa 30, wo le be finti la, ɲiŋ bee be faniyaa fo la ko ate mu nabiyamoo le ti, aduŋ nabiyamee te nte koolaa. Ahmadiyaŋolu, i be wolu le kono, Bahaayiyolu, i be wolu le kono, aniŋ sete koteŋolu, minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kilifa ye ko i la ɲaatonkoolu, ko wolu mu nabiyamoolu le ti, wolu bee be wo faniyaa folaa 30olu, i be wolu le kono. من النبيين والصديقين, puru ka ke tooɲaa moo ti, wo bundaa be yeleriŋ ne, Ala moo soroŋ ne. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، عليكم بالصدق, m be ali yaamari la, ali si tooɲaa muta, فإن الصدق, kaatu tooɲaa de, يهدي إلى البر, a ka moo kandandi ka taa kuu bete kewo le kaŋ, وإن البر, kuu bete kewo duŋ, يهدي إلى الجنة, a ka moo kandandi ka taa arajanna duŋo le kaŋ. ولا يزال الرجل, kewo te foɲo la, يصدق, a be tooɲaa fo la, ويتحرى الصدق, a ka tooɲaa ɲiniŋ ka a fo, حتى يكتب عند الله صديقا, hani fo i ye taa safee Ala yaa ko ɲiŋ mu tooɲaa moo le ti. Woto moo wo moo lafita i ye bula n fa Abakar Siddiq la kafoo kono, رضي الله عنه, ite maarii, i si ke tooɲaa folaa ti, i ye jamfa faniyaa la, faniyaa duŋ siyaa baata ɲiŋ jamanoo kono, soko ɲiŋ jooraŋolu, minnu ye a loŋ ko m be n faŋ nafaa le la, doolu ye a ke faniyaa fooraŋo dammaa le ti, faniyaa. ye a dadaaraŋ, n si n hakiloo tu wo to. Wa shuhada, seede fureeyaa, wo fanaŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko sayyidi shuhada, seede furewolu, i kuntonkoo Hamza, Hamza le mu, radiyallahu anhu. Wa rajulun, aniŋ kewo miŋ ye a loŋ ko, qala kalimatal haqqi, a ye tooɲaa kumakaŋo fo, inda sultanin jairin, mansakee daa la, miŋ ye a loŋ ko tilimbaloo le mu, fa qatalahu, a ye a faa. Wo fanaŋ mu seede furewolu i ɲaatonkoo le ti. Bari kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo ye Ala daani seede fureeyaa la, tooɲaa kaŋ, tooɲaa kaŋ, i ye a daani wo le kaŋ, a si harajee a darajoo la, hani i faata i la laaraŋo le kaŋ. Woto ŋa Ala daani nuŋ, Ala maŋ naalu bee ke la seede furewo ti. Wassalihina, moo ɲimmaayaa, wo fanaŋ a ka ɲiniŋ ne Ala bulu, Mansa Baa, Mansa Kallankee, niŋ tuma miŋ na i ye farloolu kututee, i bota wo to, i naata naa naafiloolu, i ye wolu kututee, saloo naafiloolu, suŋo naafiloolu, aniŋ kuu bete kewolu, sadaaboo naafiloolu, aniŋ kuu bete kewolu, ka beteyaa wuluulaalu la, ka beteyaa i la maramoolu la, ka beteyaa i la dimbaayaa fee, ka beteyaa i kee fee, ka beteyaa i musu fee, ka beteyaa i diŋolu fee, ka beteyaa i la taaliboolu fee, ka beteyaa daafeŋolu fee, Ala la daafeŋolu, Mansa Baa, Mansa Kallankee, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko farloolu koolaa, wo fanaŋ mu kuu bete baa le ti miŋ ka moo ke noo Ala la moo ɲimmaa ti. Niŋ a ye a tara Ala ye n bulandi wo moo ɲimmaalu kono, waraŋ a ye n bulandi wo tooɲaamoolu kono, seede furewolu kono, a ye n bulandi nabiyomoolu la kafoo kono, yawmal qiyamati, Ala maŋ n bee bula la kiilaa la kafoo kono, sallallahu alayhi wa sallama. Woto a be wo le ɲaama, n ka Ala daani ɲiŋ ne la, waati wo waati, saloo rakaŋ wo rakaŋ, n be Ala daani kaŋ ɲiŋ na, bari n si ka n hakiloo bula a nooma de, ko n ka Ala daani miŋ na, ihdina siratal mustaqima, n kandandi siloo la, miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Siratal ladina, moolu la siloo, an'amta alayhim, i neemata minnu ma, wolu le ɲiŋ moolu ti, ŋa moo siifaalu minnu fo nuŋ. Gayril maghdubi alayhim, a kana ke moolu la siloolu ti, i jusuboota minnu ma, wo le mu Yahuudoolu ti, wala dallina. A kana ke filibantewolu fanaŋ na siloo ti, wo le mu Nasaaraalu ti, kaatu i ka Ala batu, kuwo la a maŋ ke londi kaŋ ti, i taata i fula kafu Ala ma, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Yahuudoolu, Ala jusuboota wolu ma, kaatu londoo be i bulu Muhammad la karoo la, sallallahu alayhi wa sallam. I naata naa jusuboo, konnanteyaa bulandi a nooma, ka keloo bulandi a nooma, i maŋ soŋ a ma muumee ke. Nasaaraalu, wolu filibata, i dunta ɲaamoo kono, i ye diŋo taa ka a sembendi niŋ Mansa Baa, Mansa Kallankee la. Ɲiŋ fuloolu muumee bee la siloo, moo si hakiloo tu de. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, kullu mawludin, diŋ wo diŋ, wuluu diŋ wo diŋ, yuladu alal fitrati, i ka a wuluu misilimeyaa le kaŋ, fa abawahu, a wuluulaa fuloo de, yumajjisanihi, walla yuhawwidanihi, wolu be ke la moolu ti, minnu be a ke la Yahuudoo ti, aw yunassiranihi, waraŋ i ye a nasara kankeyandi, ka a ke Nasaara ti, aw yumajjisanihi, waraŋ i ye a ke almajuusoo ti, wo le mu jalambatulaalu ti. Wuluulaalu, diŋolu ye tara miŋ kaŋ, i ka ke wo le ti. Ali ali diŋolu karandi Mansa Tallaa la kitaaboo la, Kiilaa la sunnoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa, i naata naa feŋ wo feŋ karaŋ, wo mee toora koteke. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee ke Kiilaa la sunnoo noomalaa ti, sallallahu alayhi wa sallam.